International, nyakubahwa waduserukira umuyobozi mukuru ku rwego rw'isi ishyirahamwe Hope International, nyakubahwa duserukira imbere amategeko ishyirahamwe Hope International Burundi, nyakubahwa umuyobozi cyangwa userukira uhagarariye ishyirahamwe Hope International Burundi, ba nyakubahwa abakozi b'Imana, batumire bahire, abakozi bakuru mu bisata bitandukanye, haba muri Hope no mu bindi bisata bigize amashengero, ba nyakubahwa mwaje muserukira abandi bamaze gukukuruka, ni ukuvuga abahuzabikorwa, ba nyakubahwa abahuzabikorwa, abahuzamigambi, batumire bahire, mwese atanumwe dusivye, tugire amahoro, dusanga amahoro atangwa n'umwami wacu Yesu Kristo. Nagomba mumundire ku izina ry'aba bose bavuze batwizigiye kugira ngo tugire ico dushikirize, no ku izina ryanje nyene ndabashikirize umufunyafunyo umunezero dufise. Hari mu mpera z'umwaka w'2012 niyo ishyirahamwe Rukristo International ryatanguye gukorana n'amashengero mu Burundi. Mu ntango ryagiraniye amasezerano yo gukorana n'ishyirahamwe ry'amashengero ya Pentecote mu Burundi CFEBU hamwe n'ishengero rya FECABU, ariko bukebuke amashengero agiye ariyongera. Ubwo gukorana kwaragize ikimazi kinini cyane, kuko kwatumye abatari bake basubizwa agateka, barongera bashika ku ndoto zabo z'iterambere. Nk'uko ibi bishingantahe by'abanywanyi b'imigwi vyagiye biravyerekana, eka mbere n'ivyo duhejeje kumva hano, kandi n'ubu biracashishikara. Ku ruhande rw'amashengero twagomba dushime cyane gukorana kwiza kwabaye hagati y'ayo mashengero n'ishyirahamwe Hope International. Turayishimira cyane kwitanga n'umutima w'urukundo byatumye rishuriza kudushigikira no mu bihe byari bigoye. Aho twagomba dutanga uburorero bubiri. Mu Burundi 2015 wabaye umwaka utoroshe, ariko ishyirahamwe Hope International ryagumye rikora, kandi twaraciye ku isi yose, nta gihugu na kimwe kivuyemo n'Uburundi burimo mu kiza cyitwa corona cyangwa COVID-19, ariko naho nyine twagumye dukorana. Ivyo rero twagomba turashimira ku mugaragaro ubwitange no kwizera Imana byabonetse muri ivyo bihe. Twagomba rero kandi dushishikare gushima cyane ko iryo shyirahamwe Hope International Burundi ryatweretse uwo mutima wo kumviriza. Twabonye no mu barirongoye, mu bakozi baryo, ari navyo bituma habaho impinduka z'uburyo bwo gukora, kugira ngo ibibazo by'abari mu migwi birushirize gutorerwa inyishu. Mu majambo make rero, imyaka 10 iheze yabaye imyaka y'ibikorwa byinshi byatumye habaho ihinduka rifatika mu turere twose ibikorwa byariko biberamo. Mumundire dushimire Imana mu gukoma amashyi. Banyakubahwa tumere bahire, agomba rero mumundire dutange uturorero tumwe dufatika ku bikorwa byagiye birarambuka, twagiye tubona bifise icyo twita impact nziza kandi ishobora gusuzumwa. Abo bari mu mundire je fatira akantu gushyiramo ry'amashengero Pentecote mu Burundi CFEBU, kuko ibiharuro nashoboye kwegeranya niho nabikuye, abandi ntazashoboye kuronka. Mu bisanzwe ishyirahamwe rigitanguye harabaye gusigurira abakristo ibijyanye n'igikorwa cy'imigwi yo kuziganya mu mashengero cyangwa misiyoni 15 agize ishyirahamwe ry'amashengero Pentecote mu Burundi, no gutanguza ico gikorwa muri ayo mashengero.
arabayeho gushiraho no kwigisha gukurikirana no gushigikira abakora mu gikorwa c'imigwi yo kuziganya. Twararonse kandi twarabonye ko dufise n'umuhuzamigambi umwe ari hano, hariho abahuzabikorwa 24, muri bo 8 bakaba baramaze kuramurwa. Umuntu umwe nakoresheje ijambo ryo gukukuruka siryo ikuramurwa. Aboroshabikorwa 897, muri bo harimwo 148 bakaba baramaze nabo nyene kuramurwa. Arabaye gutanguza imirwi yo kuziganya 8,774 irimwo abanywanyi bangana n'131,610. Gukorera hamwe mu migwi kwatumye ubutunzi bw'abanywanyi bayo bwiyongera cyane. Nk'akarorero, mu mpera z'umwaka wa 2018 igiciro cy'ivy'abanywanyi b'imigwi 3,895 bari bafise abari mu 2018 bari bafise ubutunzi bungana na miliyardi 2,467,367 n'amahera 471 mu mafaranga y'amarundi. Aho rero kudashizemo vy'umunywanyi umwe aba yarakuye mu ngurane yahawe n'imigwi. Abayo kandi guha abanywanyi b'imigwi inyigisho zikomeza imigenderanire hagati yabo n'Imana, hagati yabo nabo nyene, hagati yabo n'abagenzi babo, hagati yabo n'ibindi vyaremwe, ivyo twita ibidukikije, hamwe n'izikomeza imirwi yo kuziganya. Harabayeho kandi guha bamwe mu banywanyi b'imigwi inyigisho zijanye no gutunganya neza urudandazwa, icyo twita mu Congereza plan for a better business. Izi mbono yakazoza hamwe n'izo kurima kijambere no gukingira ibidukikije, naho ibi vya nyuma vyari bikiri mwigerageza, ivyo twita ese. Harabayeho kandi gutunganiriza abarongozi b'amashengero ibibonano bibafasha kurushiriza gutahura ibijanye n'ibikorwa vy'imigwi yo kuziganya, kugira ngo bashobore kurushiriza gushigikira no guteza imbere ico gikorwa aho baherereye, ico twita mu Congereza pastoral meetings. Harabayeho kandi gutunganya amanama ya buri kwezi, yaba ay'abahuzabikorwa n'aboroshabikorwa, yaba ay'abahuzamigambi n'abahuzabikorwa basanzwe bakurikirana ivyo bikorwa. Harabayeho kandi gutunganya imyanya yo kwiherera, icyo twita retraite, hamwe n'ibikorane vy'amashimwe twita savings group members day. Harabayeho kandi gutunganya inyigisho nkarishabwenge kuri abo bose bafasha mu gikorwa, harimo n'abacungera ubutunzi nk'abakontabule n'abandi. Banyakubahwa batumire bahiye, mu ncamake ntawodonda ivyakozwe muri iyo myaka 10 iheze babimare, ariko ico dushimira Imana nuko naho intambamyi zitabuze kuba nyinshi muri iyo myaka, Imana yashishikaye gushigikira no guteza imbere igikorwa cy'imigwi yo kuziganya, bigatuma gishishikara neza, kigatera imbere kandi kigateza imbere abari muri cyo. None rero twese hamwe twagomba tuvugire hamwe tubwire Hope International Burundi tuti isabukuru nziza. Tubisubiremo twese, isabukuru nziza. Twari kuririmba joyeux anniversaire canke happy birthday to you, mugabo amagambo twumvatira kuyabatugora, ariko turabifurije by'ukuri isabukuru nziza. Banyakubahwa batumire bahire, mu kwibaza muti none amashenga akorana na Hope International yifuza iki, asaba iki, kuko ico nico bubura. Ico dusaba nuko ugukorana kwiza kushishikara. Hope International Burundi gashira ingufu nyinshi ku gushigikiza imirwi yaramuwe inyigisho zifasha guteza imbere uburimyi,
ubworozi hamwe n'ubudandaji. Ikindi yoshishikara gushigikira amashengero mu gufasha kugira igikorwa gishike aho kitarashika no mu guha ubumenyi bukwiye abakozi n'abarongozi b'amashengero, gutyo tuzoba turiko turubakira hamwe igikorwa kirama. Nyakubahwa mwese batumire bahire, ntabwo masoze rino jambo, ariko mu nkundire twongere gushima. Bwa mbere twese hamwe n'umutima wuye, kandi umuntu wese avyumvisemo hari indani mu mutima w'ibwira, turashimiye Imana igera iminsi n'ibihe yaduhaye imyaka 10 yo kubana na Hope International. Turashimiye kandi Hope International iyo yatunganije igikorwa ikoranye neza na leta y'u Burundi. Agomba haca akarongo ngaha, nta mugambi n'umwe ushoboka mu gihe hatabayeho kubahiriza amategeko y'igihugu, gusaba impusha, guca mu mategeko hirya no hino. Babikoze neza, twarabibonye iyo turi ku kibuga turiko turakora, nta kibazo tugira. Biraboneka ko Hope International Burundi ifitaniye imigenderanire myiza na leta y'u Burundi. None leta yacu nayo turayishimiye cyane ko yashoboye guteza imbere cyangwa gushigikira rino shirahamwe Hope International, ariryo shirahamwe ryacu twese turiko turakora. Kagoma kandi tukengurukire vy'ivamutima abakozi ba Hope International Burundi. Turaziranye ku murango no mw'ijoro, mu bihe bikomeye n'ivyoroshe, mu misozi no mu biyaya, mu bihe vyiza no mu bihe byo kwicarana tugatora inyishu y'ibibazo. Turabashimiye vy'ivamutima. Mana ibahezagire, ishishikare kuba inkomezi zo kubandanya igikorwa cayo, kuko impinga iracari ndende. Twagomba kandi dushimire ku mugaragaro abahuzamigambi n'aboroshabikorwa ubwitange bwabo bwa buri munsi, bwa buri yinga, bwa buri kwezi, mu ngendo za buri munsi kandi ndende, bitangira ikino gikorwa. Imana yacu ize yabibarura ko ico gikorwa mu kugororoka. Ukurangiza rero, Imana yacu yagahezagirwa muri byose, yaduhaye imigisha yose muri Kristo Yesu. Yarambe rero ishirahamwe Hope International, yarambe ishirahamwe Hope International Burundi, yakomere iterambere rifatiye ku gusubiza imigenderanire myiza yari yarononyoye n'icaha, ariko kandi umwana w'Imana nzima akayigarukana. Agomba mbere yuko ndangiza dutume amaganuke twumvise abarongoye Hope International witwa Peter n'uwundi ubwise izina uze mu batubwirire. Dutumye Christine Mutimana bahezagire. Imana bahezagire igikorwa mwakoreshejwe n'Imana. None rero baze basome muri Tito igice kigira 3 umurongo waho 8 gushika kuri 9. Aho ratwereka igikorwa kigirira akamaro abantu. Ico gikorwa kibwirizwa gushishikara gukorwa. Kizigishishikare rero, ariko kandi mu Congereza harimo akajambo kavuga ngo to pay attention. Iyo igikorwa gifise ingaruka nziza nk'igi, kiba gifise umwansi, bisabwa ko tuba maso tugashishikara. Kuri Hope International Burundi namwe shiramo rero izindi nguvu mu myaka igiye kuza. Ntituzi igihe izomara, izwi n'Imana yo mw'ijuru, ariko twebwe ico twiyemeje tuzoshishikara gukorana namwe, kandi tuzoshishikara kugira inama n'ingingo. Mana rero ibahezagire mwese, nitugire amahoro, dusanga amahoro ava ku Mwami wacu Yesu Kristo.